Belai kha tongthokmani kok chini Tipra Mothani bagwi. Tini sara rajyo o BJP, CPM, Congress, IPFT to khub kom jaga o haiche. 60ta Bidhan Sabha kendro o IPFT buji pasta seat bwjakha nai. Pacho pasta no borok to suinno wng thangsinai. IPFT hom hom tongmani 5 bosoro tabo pasta bwcha phaikha, o pasta no suinno wng thangsinai taklai. Borok tei jidi mani. Chini Tipra Mothani michil meeting norok YouTube, Facebook o nai nai di. BJP ni Amit Shah song, Rajnath Singh, borok phai se borok wngya hai khe. Othocho chini bubagra jekhane meeting khaio, twi tor twi borok hou hou joto jaga. Jaga chaklaiya hai khe. 11 tarik chini bo Champahawaro chini moha jonosobha wngnai, chini oro bo twi tor twi torwi nongkhor lainai, norok nuknai hai khe. Mo jonosobha rok nugwino chwng sio, taklai Tipra Mothani sorkar phaisinai no phaisinai, abono Ishwar sara borokni pokkhe kasunani tei sombhob wngliya hai khe. Tipra Mothano kirijagwi deshni Pradhan Mantri Narendra Modi, ang tini gari o phaiphuru ani gari driver sao, "Sir, Pradhan Mantri se salthamni bagwi Tripura o camping khlai paina tongnai." 11, 12, 13. Deshni Pradhan Mantri kuno din Tripura thus thuya ko hai. Ang le khnaya ko deshni Pradhan Mantri thangnai 75 bochoro Tripura rajyo thuka hinwi. Ar Narendra Modi deshni Pradhan Mantri taklai Tripura rajyo hortam thunai bubagrani thansano kirimani bagwi hai. Boro campaign ma khai. Ekmatro chini bubagrano, Tipra Mothano, chini Tiprasani thansano Narendra Modi, Amit Shah hai borokno tini Tripura o pakogri toni. Narendra Modi oro saltam ya. Ang heno, "Modi ji, aap ek mahina Tripura mein campaign kijiye, phir bhi BJP sorkar te bachiliya." BJP ni je sorkar, abo tamung doka sai deban. O borok boyos wngwi thangwi batni beram bo tongo, bwslaio kwsa bo tongo, gastric rug bo tongo, blood pressure tongo, sugar rug bo tongo. Doctor ni thani naijakna thangkha, doctor tam bithi sisi ba swiya. Nokni borokno tep khe nungwi sai rohoro, ja charinani chari rohor sidi, bo tei mas kaitham tongkhe ba tongkha, thangnang tongkha bo. Ain sable BJP bo tabuk ahaino obostha. BJP ni sara sori osuk bai osuk wng thangkha. Modi phai oro bithi sipano BJP ni sorkar tei bachiriya, omo thangsinai. Mo ses. Tabuk phaidi. Chini mo Asarambari kendro o 48 ta booth tongo. O 48 ta booth o protyek booth o chwng 400, 500 khlai vote chwng kwbang mannai, ebong chini biswas chwng jara samung tang tongnairok ontoto 25 theke 28 hajar vote chini Tipra Mothani pokkhe phainani kok hai. Naidi taklaini mo vote rwlaimani. Chwng jodi Tipra Motha sorkaro achugwi mankhe, chini hani odhikar chini thani phainai, chini borok baino chwng sason khlaijaknai, Aswk din chwng CPM no vote rwo 25 bochor, IPFT BJP no 5 bochor vote rwkha, chwng tam mankha ba, kuno manya hai. O Kharia bosti gana ono kheto awaro twi kwrwi chwng nugo, mai bornani bagwi masingo chwng twi manya. Nwngjaknai twi manya wng thango, haswk gana rogo thangkha hwnkhe, omorokno jodi chwng thik khaina hwnkhe takhukrok, chini sak baithang chwng sorkar chalok mannani Tipra Mothani sorkarno chwng ma tubunai. Borokno kwbang bujokna nangya, jotono bugijak. Oro jara tongnairok kebo kebo doctor-o naijaknani rang kwrwi, bwsa porina rang kwrwi, bwsai chuak nwngkrak, bihik buini nogo thangwi kamla khlaikhe se mai chanani, amtwi kwbangma borok oro achukjak tongwi mano. Mo chini bhagyo hai se. Chwlarokbo tabuk pal maliya hai se. Champahor bazar thangnai, abo tas thwnglainai, nailainai, sarigo nogo phainai, khurisa khuri nwngjak, nogo mai manya hwnkhe bihikno chunti sabwi bunai hai. Mwtwi kwbangma gotona. Mo tangwi wngkha ba hai, borok asaliya. Jubokrok bo haino kwbangma chini jubokrok oro rogo se kuphur kuphur brown sugar de tam mano se bukung twi sa kan halai se mokjak, satung kutungo se pis saka o aswk tongo, khwnai kolok kolok tamo o cherai bo pis tungjakya de ma boro drugs naharwi bo tak birwi tongo hai se, bo kichu siya hai se. Abono hamrinani bagwi chini mo amchaio bwrwirok uramsa romwi bukha hai se, abo romwi buma bai simi hamya hai se. Ekbar o yong bwthwio hap thangkhai, a yong uthal ri phaikhai drugs riya hwnkhe borok tei mungsa siya hai se, buma bupha attiyo sojon keb siya, bohogo degar dai puisa rinan drugs nango hai. Kwbangma Agartala buma bupha nukha hai se, bwsano nije se drugs pai, o babu, tei 6 mas man thang tong sidi hini injection buma bupha se ma rwlai se hai se. Abo wngkha tei yong, o yong habwi thangkha chini jubokrokni bwthwio hai se. Bwsa bwtwi kailaina hwnkhe tabuk masa mas swnglainai. A cherai ba drugs chajak de, hinwi ma swnglai sinai. Drugs chajakya cherai belai kom wngwi tongkha. Emon babe tini chini somaj biporjosto. Agartala achugwi netarok bai kwrwngjak borokrok, borok drugs phalnani bebsa khai tongo. Aborok romjakya. Police sio borokno romkhaino drugs paio. Kintu oro chini bwrwirok amtwirokno romwi bui naikha, abo buma bai hamjakya. Chwng abono maya phunugwi treatment rwui rehabilitation center o twlangwi agami 20 bochor chwng drugs ni birudde fight khaina nangnai. Tarpore se chini somaj tei waisa nesha mukto, drug mukto somaj, Tiprasa somaj chwng mansinai. Chwngno jubokrokno, chini bobishotrokno bwtharnani bagwi chini kenarok kintu mo kaisa sorojontro khai. Bini bagwi takhukrok, chwng tini jodi thansa tongkha hwnkhe, chwng drugs nobo tini mukabela khaiwi chini jubokrokno army khainani, police ni chakri khlainani, TCS, TPS officer wngnani a lamao tlang thangmano. Chwng jokhon Khowai boarding o pori phuru, a jora kintu drugs Tripura phaiya kho hai se. Boarding o achugwi chwng da Suchinando song tongo hai se. Chwng tamo abo Ogrogami, Ogrogami cinema hall, tarpore Jyoti cinema hall, cinema nai phailai, abo to drugs kwrwi hai, cinema drugs aphuru. Cinema naio, nijeni bichana asuk laio, chini moddhe baksa baksa abswkhe cinema nai phai sana kwrwng tongo. O bumung phunukmani music so bahai khlai cheng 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 phunugo, phunugwi director ahai mwtwi phai theke aro mwtai. Bukungo bai khe Amitabh Bachchan gusi rikha, Amjad Khan thang borok khlaikha, seso bai khe naikano uddar khlaikha, somosto kichu pura cinema naiya phano abo khwna khe naima swk khe sai mannai rokbo tongo. Kintu cinema ni a yong hapjak rok prai no perliya hai se. Borok sorkari chakri takri kichu khai manjaliya. Ar jara aphuru aichuk bwchaui boarding o bui thui tongphuru tinta o no bwchai porikha. Aborok kebo master, kebo doctor, kebo engineer lengkha. Ar jara cinema naio, golpo rwo, phung bwsakhe mai chao, school o thango, porikha fail khaio, borokno chwng tak nugo borok jaga thangmaliya. Mo lai thangma kokrokno ma sao, jaga sogwina hwnkhe bwkhao a rwngnari tongna nangnai, nini aim tongna nangnai, jatini bo kaisa chini aim swnam sikha chwng, je Greater Tipraland jora chwng thanglainai thansa khlai hai se. Omo mayani age chwng kebo tei uklok usruliya. Ang khub tongthogo, jokhon BJP ni netarok somo Tiprasarok tam wng thangkha, rang rina hwnba bo rang nahaliya, meeting o phaidi hwnba bo phailiya. Greater Tipraland sara joton rina phung borok hai se. Ar Greater Tipraland khe riya po ang swngna muchungo Assam ni Mukhyamantri bwslai kwrak Himanta Biswa Sarma no ang swngna muchungo. Greater Tipraland rinani nong bada tamo? Asole borok chongo oro Tiprasarokno bwkha narwkna thangtani wansarokni bwkha swbaiya wngnani. Are wansa bo nongno taklai vote riya hai se. Karon wansan bo dal nango, moso kwthwi baja nango, borok mai chaphuru. Wansarok mai chakhai kintu pura thok khum pulwi dangnai borwi pura longi kani aram sa cha aphuru phone phaiphano bokte bwsai hai. Age onek borok wansa dal bai mai chamang ghotona tongo. Khupui rikha aro no waisa khi kha kogwi chao borok hai. A wansarok bo dal bai mai porjonto borok chanan moto bebosta kwrwikha BJP ni 5 bosorni sorkaro. Borok kok যে রাজ্যে ডাল ভাত খাইতে দিতাছে না, এই বিজেপিরে আমরা ভোট দিতাম না। Abo kom, kom kok ya abo. Ekdike khwnatogo, ekdike dukhoni kok. Tiprasano dal bai mai khur khai mokojo koroi tong. Tini ang bohok subida ya hinwi hai se. Tangwi Tiprasa wngkha a mangso chanai jat hai se. A phan se bisi subida wngjak hai se. Bahan jat hwnkhe tok bahan chaikha wak bahan, wak bahan chaikha pun bahan. Abo phontham phonbrwi bai chini borok wngjak hai se. Degrei jodi ma khe phakhe, mokhai rwkha tini hai se. Ar phonbrwi rok khe chaikha, tei tamo ko. Jono phontham phonbrwi ma chakha hinwi sao hai se. Chini borok rokni chini kaisa sadinota tongo. Chwng borok rok chwng chakhai sertham serbrwi chanai dophani borok. Tabuk chini borok bo ma chaya wngwi orbak nokhorjak borok khub kom hai se. Bohok lapsa lapsa wngkha jabai khai. Ta masa masa kwrwi hai se. Singhono phano, mwsano phano, mangso ritimoto chariya hwnkhe borok thang phano sokromna power kwrwi wng thango hai se. Je Tiprasa onek chini borok tongo hai se. A khitung koso baino 1 kg mairung sap khe dek kwchak khai chai manai borok tongo. Tak ma chaliya chini borok bo. Amtwi agi mai chamani onek competition wnglai onek gram bo. Je da Subir nwng bwswk chai mano hinwi batailai ble. Adha kg mangso song rwkhai mai sersa chai manai kwbangma borok tongkha. Tabuk chini borok a jugo chwng tong maliya. Jaga kanisano bwsa busuk soho 12 jon borok chawi tam chalai sirai sade. Jaga to raba rahaiya, jagano phologwi bo manya hai se. Bini bagwi takhukrok sorkar jodi kheto awaro twi rikhai tin phosol chwng khlai mano hai se. Ek kanini jagani malik bo tin kanini malik ni soman wngo. Ang koyek mas age kaisa mai bwchwlwi somporke porikhai. Chin deso o mai bwchwlwi abiskar wngkha kai. Matro 18 din somoyo ali sarwi, mai borwi, mai rawi, mai nagwi gula tisai mano 18 din nang. Ang abo jokhon poriwi sak sakno belai gwnang wngjak khai. Hwnkhe ba 14-15 gani jaga bosoro se 12 bar mai tisai mano hwnkhe ba prai 144 gani jagani malik wng thang jinai ang. Tini bigyan projukti a jaga thang sogwi kha. Abono jodi chwng twi phaina hwnkhe bui bai chwng satok pitok khlaijagwi bwrwi phang tola tei kuno buphang achai maya hai khe mo jati chwng te thang maliya. Bini bagwi thansa tongwi chwng vote rwlaiwi Bubagrani, Maharajni netritwo o chwng sorkar jodi twi phai mankhai, chini mo hao chwngno sason khaiwi amtwi mai khul bornani subida chwng twi phai mano. Omo kuno wansarok bai ramda twi walainani bo kok ya, wansarok bai bulainani bo kok ya, wansa wansar jaigate thakbe, Tiprasa Tiprasar jaigai thakbe. যার যার ক্ষমতা, যার যার অধিকার, সম্মান, সম্প্রীতি, ভাইচারি নিয়ে আমরা থাকবো ত্রিপুরা রাজ্যে। কিন্তু যারা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড twiwi রাজনীতি করছে, তারা বাঙালিদের মধ্যে ভয় ঢুকাতে চেষ্টা করছে যে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড হলে বাঙালিদের ক্ষতি হবে। কি ক্ষতি হবে? সুভাষ পার্ক সুভাষ পার্কেই থাকবো, চাম্পাহাওর চমুনি চাম্পাহাওর চমুনিই থাকবো। কি ক্ষতি হইব? কেন্দ্রীয় সরকার টাকা দিব, দুইটা রাজ্যরেই টাকা দিব। কিন্তু অবশ্য kok, chwng thansa tongma bai tini deshni স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী, প্রতিরক্ষা মন্ত্রী পর্যন্ত ma sakha je Greater Tipraland no bad rwui हम सब देने के लिए तैयार है। Aswk to phaigra kable. Ar chwng tei koyek bochor mo Bidhan Sabha nirbachon jora thansa tongwi Bidhan Sabha chwng performance phunugwi BJP ni bagma rangno chwng chayai Bubagrani bodolno chwng kwplai khaiwi Andhra somari vote ri phunukkhai BJP ni kok teibo noromwi thangnai, chini dabi rinani bagwi borok baidhyo wngnai. A jaga chwng ma tongo. Phaidi tabuk 16 tarik February. A salno chobani sal palaiwi chwng phung aisiri sirino chini bukhuk songno ang ma koyo, norok tukui musui vote rijabaidi. Tamo hwnkhe prai nirbachono chwng khwnao voting machine 12ta ni pore khai tungphlawi abo hamya wng thango. A voting machine hamya wngmani ageno chwng hajar hajar vote bai Tipra Mothano androso chinno vote rwui kwplai khai ma tongnai. Norok androso mari oro nukkhwna, mo marino no thangwi aro rutukdi, a marini yagra galao borabor aro kaisa butam tongnai, a butam bo singklwgwi jokhon pi khe pungnai, a jorao no nini vote wngkhai. Ebong ganao tei kaisa television ni screen hai tongo, aro bo androso marino kogwi tola potop saklai thangnai. Aphuru se asol vote nini wngo. Mo kok norok muitu khlai ma thangnai. Androso vote rwo, thaichuk kogwi phaio. Androso vote rwo, chekhra pura kok phaio. Ahai kaile abo a machine abo thik ya. Miya kaisa jaga ang ma saka, musukni bohogo ba bahai khe mwsa achainai bahai khe. Ha? Abo kisi kirilainai ble. Musuk ba man naina phaidi male mwsa bwsa se achai phaio khe ba kirilainai. Omo haino voting machine o bo androso vote rwkhai, VVPAT o bo androso klaina nangnai. Jodi klaiya hwnkhe presiding officer ebong chini Tipra Mothani tangphang rok aro jara tongnai polling agent rokno norok ma sanai je mo machine androso vote rwma se chekhra tura ba onyo party ni symbol se klai phai. Takhuk rok mono kok vote rwbaikha norok onek bosor no norok no phwrwngna nangya. ADC o nok vote rina rwngya khe ba Ananto Babu jidi glak kha wng lai. Norok vote rina kwrwng ang kaham sio. Bobo tak mobile nai drwngwi tongo, rang de hisab khai ang siya hai. Prai somoi no bo sao, NC Debbarma bai IPFT khai phuru 1 koti 30 lakh rang bo aphuru ma horka kokno bo sa sao hai. Din jibon se nukya kho, sam jibon le 1 koti 30 lakh rang nukha ba, norok bo nukya ta, ang bo nukya hai. Oro 1 koti 30 lakh nuknai khoroksa borok tongo, abo wngkha Ananto Debbarma. Tei kebo nukya kho hai se. Bo khe nukha hai se. Bo khub moja khe kokrok sao. Uncle no belai hambai, norok jotono belai hambai. Chwng jidinai Asarambari kendro bo 15 theke 20 hajar vote ni bebodano chwng joylab khlainai. Kintu aboni ulo elakani poja chwng ma hornai palmili. Tamo Sachinanda Debbarma, tamo bini bhatija Amit Debbarma, tamo Sumit Debbarma, tamo Khosai, tamo Sengkari, jotto chwng Tipra Mothani tangphangrok mo elakani poja chwng ma hornai. Oro bura bwrwi chikrok tongo, bata maya borok tongo, bikolango bata maya borok tongo. Animesh Debbarma ekjon MLA montri wngwi nogo nogo habwi manglak, abo sombhob ya. Kintu o elakani chini tangphangrok nogo nogo jani amchaio thangwi khuj khobor naharwi nongni jidijak prarthini thani kintu a problem ma somosya rokno norok ma tisanai. Chwng pogwi ta thangwi BJP bura bwrwichwkrokni bata 1,34,000 bura bwrwichwk bata batil khai rwkha se. A batil thangjak borok rokno bo tawaisa bata rinani abo Tipra Mothani samung wngnai. Bubagra ghosona khaikha, jubok rokno chwng 1200 jon police tlangnani kok tongmani. Jodi chwng hasteo sorkar swnam mankhai, 6000 chini Tiprasa jubok jubotino chwng police ni chakri tlangwi mo hasteno chwng guard rinai. Chini 40,000 chakri manthai tongo backlog, ar 40,000 backlog chakri bo chwng hisab khlai naikha. Prai protekta village o 50 ta 60 ta khlai chakri rinani sujuk sep tongkho takbo. Bini bagwi taklaini nirbachono ayang uyang vote kwsar riyawi androso mario kaham khai naichomwi vote rwwi kwplai khlai Tipra Mothani haphang asuk rinani abo jotono chaitok jabaidi. Chwngno kwplai khlaidi, androso symbol o vote rwwi kwbang kwbang vote bai kwplai khlaijabaidi, o kokno kobogwi ang ani kok goron mwthakchino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.